Ia mi ele tua le nei tai hau a tai le li lana pa malolonga ia leo la foi ma le malosi pai foi ona tatou wheloa i lungo ngalo pe o le ea ia po upenga te whailangi ia awa foi le au unanga Global Kingdom TV channel ia ilana por kalame o le maluta e au whaile nganga sua fala manu malo ia su geriso ia o te o falofa whatalo fatuai Samoa e lava se mai panoa ia e maua mai ai nei au unanga ia o pa anga umafo ia le nei au unanga ia ai mai se foi ia sunga le CEO mal fultua ia mal no foalo mal au fainga wenga ia au kila ia bi ia lele o lo o fa malu ia se ai nei Wellington i lo mua i timu ia ai fa te lava i le tua ia ona o maua pele ola male malosi ia e fa te unu ina i o tanto faiva matiute ia o te tofi nai i tanto teletono ngā foi ua tana iale la o ai fa le tino le nei tai au ia ai ole au na atu ia ante oi le maluta ia fa le nganga ia ua lava lo tanto i tu fa le nganga tau si au tanto tino i me ai fa le tino ia a ole tu fa le nganga ia le so atu ai se au nanga mo i tātou le leita e hawa lau teite ina i tātou te talo ia ona amatai leo le tātou por kalame. O mātou vi ia lava o e tamā whaafitai lo wolofa mno wanga le lei ia leo la male malosi mai a te oe pai fo na mātou wheloa i fia si o mātou watuno u lungo o penga te whailangi ia ona ole nei au o nanga tamā pala au lau wha malolonga bala au iau wha munianga, bala au lau wha unga, ile nei tai au, ia au walau upu le li ewe lau upu, o se wha manatu stoi whangui o mātou tangata wha leanganga, au walava o mātou o langa wha unga aina mo oe, o mātou o langa wha tali mo oe tamā. Lau wha unga le me whainga nuenga, si lau wha unga le wha longolongo, lau wha nau tū maulau vi inga, mātou maua o whaamnianga ona o Yesu. Amene, amene. Ia, mi ia le atua ele nei tai au. O le whaawau le tātou tusia Paulo le kalesia i Efeso. Ia e pe iai ia mataupu le o mawai atu. Le mataupu mua, ma le mataupu e lua, ma le mataupu e tonu. Ia le o tātou o mai le mataupu e wha. Ia o le tātou whasoa la. Ia ele o male mata up ia ai ole atau mo foi atu le fai mo e o le fai up was forma le ono ia e mawai so tanto malu tai au fa le nganga ile le tai au ale la fai te wina nga oni nai fai up le se toru ia e fai mantanto tusi pai tau ia e fia fa nga ina le fai up mo se o le fai up was forma le ono a Efeso e fa fai up mo le fai up tolu o le nei oa le ua no tia o na o le ali. O te ai o iato ia te o tou, ia o tou sa mawali e tusa ma le bala au, ua bala au ina ai o tou, ma le loto mawala lo lava, ma le anga malu, ma le ono sai, ia o tou fa pale le tasi ma le alofa, ia tau mawhaia e o tou, o na ta ofi o le loto ngatasi i la le anganga, ile no tanga o le file mu. Pamnia mai le tua e tusa ma le whaitawina o lana fionga, ia fo i pea matu mau ia te ia, lona vi inga e wha mabau. Wa mawai atu le mata upu mua, ma le lua, ma le tolu o Efeso. Ia o lo tala noa mai, ia ile mawai e seina, ia o le po o le bala a wina o le kalesia a le atua soifua mai le lalolangi. Nga tala noa mai ai le matau mua lua maritonu. Kei fuela o na whaatusa i ai le kalesia a le atua soifua. Amen. I le tino, ia i le malu, ia ai mai se foi o le mea lilo. A le matau pula e whaanga i le matau po e ono o le Efeso. O lo tala noa mai
ia mionga ale kalesia le atua i le lalolangi. Ele ngatene bala au e ave esele kalesia pe filifilia le kalesia pe tofia le kalesia le atua mai le lalolangi. Le lawa mai a te tātou o lo tātou tū ma le tātou sabali ia a o tātou iai le lalolangi. O le mata upula e wha. O le kalesia le atua e wha atusa i le tangata fou. Mua sa wha atusa i le tino, lua sa wha atusa i le manualu, ia tolu sa wha atusa i le melilo. Le mata upula e wha. Ia olo o whatusa i le tangata fou. Se wa ia ke riso o le tangata fou ia. Wa mawae mea tua i whauta ua whaafowina mea uma. Amen. O le feso o te inga a le tangata fou. Ia e awala i le whaatua tua. Malona i loa le lei o Yesu ke riso po le alo le atua. Se leu bala awina i tātou e awe matangata fau ia ke riso. Le lantana noa mai paulo le kalesia i Efeso. I le tātou feso o te inga a wala i le whaatua tua. Molo tātou loa le lei o le alo o le atua. Amen. I le whai upu la mua ngai whai upu e ono. Pai momoe o fai pasuma le ono pe iei tātou whasoa. O lo tala noa mai i le tangata fou. Malona tūlanga. Amen. I to tonu o le mawhitanga a ia male atua. Ia a tonu fou to tonu o le mawhitanga le kalesia. Le wabala awinai o ia. E a vea ma. Matangata o le kalesia le atua soifua. Vaveina la i nai vaenga i se tonu. O le whai upu mua la le whai upu e ono. O lo tala noa mai i le sambali, ma le ona tūlanga, i le mafutanga, ma le alo, o le atua, le tangata fou lea. So lea wa tala noa mai le liliu mai le tangata tuai, e avea ma tangata fou. Ia ma whaatūlanga mai ai oe ma. Le tātūlanga ua whaatūlanga ma whaatatia. Ma whaamautu ai e Yesu ke riso. I tā ua i tonu le mawhitanga. Po le kalesia le atu soifua. Pa mai lea. O le sabali malona tūlanga i le mawhitanga. Mua ia tātou maua le loto maua lalo. Le la amata mai ai i le whai upu lea mua anga i le whai upu e ono. Amen. O le vaenga lona lua, tātou o tangata fou. Aleluia. E tātou na tātou maua le anga malu. O le whaamalosi le lewa mai. E whaatusai i tātou o tangata fou le kalesia. O le tātou tūlanga le tātou na tātou iai le tatala mai e le tātou whasoa. O le nei o hao le wanono tia o no le alii o te ai o yatu i ati o tau. I o tau sa mabali e tusa ma le bala au a bala wina ai o tau. O tātou o tangata fou stonu o le ngā luenga le atua. O o whaatusa le kalesia le atua soifua i le tangata fou. A mai lo le matulanga. Ia mabaenga. E tatau ona sabali ai le tangata fou. Man tau lia o le mtau koe whaanga, le mtau koe ono lo tala noa ia mionga a tangata o le kalesia i totonu o le lalulangi langa lele ia vesea. Ia whatalo whatu foi ia nisi o le ainga o le atua po le ainga o keriso ia le ua mafuta mai lungo o le tātou whasoa. Ia talitonu lai taliatu tātou CEO. Amen. Ia
O le loto ma walalo ia wa e si la fia le leile winga o le loto ma walalo. Amen. Ia tātou iai le nei o langa ma le nei lano langi tātou o tangata fou te ua ia ke riso o le tangata fou ia ua mawai la mea tuai a ia whafowina mea uma o mea uma la whafowina ia tātou maua le loto ma walalo. Lua ia tātou maua le anga malu. Amen. Pule a oe po le altu e ngā anga malu. Whainga o lau anga malu, malo loto mawalalo. Ale nau ta inga, Paulo le tala noa mai ai le kalesia i Efeso. O le afo iwa, au maila na tala noa ia te oe mau. O le tangata fau ia te riso. Ia tātou maua le loto mawalalo. Tātou te sāma mani ai. Lua, ia tātou maua le anga malu. O tātou wanga e tele a i tu a inga anga. A ia malua tātou wanga le sifoi tangata e maua le loto mawalalo. Ia au le sifoi tangata e fia mana malama ili fina ngalo le atua. Matutonu al maftang. Au e fo lona loto mawalalo. Wa tātou fia ailo na fia mana malama. Amen. Ia saola tu e ngā loto mawalalo. Fia malama fasili. Dona tonu. Ia tātou maua le loto. Ia le ono sa. O tātou vai tau le nei u tātou iai. Ua sinta mai mea ita. I sinta mai mea tō tā ma. Amen. O le winga nao le tia Apollo e sau e wha me besi. Sau e ngaoi. Sau ngaoi lo tātou loto mawalalo. Sau e ngaoi lo tātou wanga malu. Sau ngaoi lo tātou ono sai. Ai wha me besi. Wha tupu whaalave lame. Amen. Lona wha. Ia tātou maua le wha le wha pale hai. O lou tu ua manoa i le manatu o le siau uso antangata. O lou tu ua manoa i le mea la tala noa mai ai le tina ia te ta ua tama. O le tina foi. Ia tau mawhai e fetu pale mai i se vai mai foi o le tama. E foi taimi e tala noa mai ai le whanau. Ia tātou maua le fe pale a. E wha tonu wai ma e mai tau. E se mana onga o lo tau mori mai e le whanau. Amen. Ai oso mai foi le fili mana o awali. Langa o lana lea pito la au malana lea ngā ioinga. Ma tau lia o le tātou te lalo langi. O le ali le pule lalo langi. Amen. Aia mai ai tātou ina ia tātou maua le fe pale ai. O le fina ngalo le tama. O le fina ngalo le tina. Fe tu whaai. Ma mata iai po le a pose me le iai le ainga. Pose me vivesi iai le ainga. Ina ia awane i maua se no fuanga o le tia Apollo i to tonu o tātou loto. Aua fo ina i maua se no fuanga o le tia Apollo i to tonu o tātou ainga. Lenga a manuia ainga e manuia fo i kalesia e manuia fo i malo. E sawala e wha vesi le mafutanga i to tonu o le ainga. Ina ia awane i maua se mafutanga. O apopo inga matu ma whape naona wha malosi mai le apostolo Paulo i le tangata fou. Lona lima, ia tātou maua le loto ngā tastasi le fina ngā lo le ali. E o foi tono o tātou ainga, tono o mafutanga, whao ngā inai o tātou o langa mo ia malona malo. E sa wale atua ia maua le loto ngatasi. O le tia Apollo, e sau e wha mau ina ia māseseia ainga, fe vai ai. Le maua se loto e tas, ai fe utai. Amen. Mataulia o le tala noa Paulo i le kalesia i Efeso. O le kalesia o no ese. Amen.
O le kale sia foi, o le fou ma le tala noa le wha malos, o i la tau o tangata fou e wha tusa iai, le kale sia le atua soifua. Pa mai le ai le vaenga na e ono, a elima, o le loto maua lalo, o le anga malu, o le ono sai, o le wha pale pale ma le loto ngatas. Ai wha mai e fusi o le aka, o le file e mu. Vaenga umai e lima. Ai sau le fusi le file e mu. Ina ia o le file e mu tātou te mauai le loto maualan. O le file e mu tātou te mauai le anga malu. O le file e mu tātou te mauai le ono sai. O le file e mu o mawhai ai o na wha pale pale o tātou loto. Ai mai se foi o le tasi o tātou loto. Te ato a file e mu o tātou loto. Ai ave besi lo o tātou loto. Ma le mautonu o tātou loto. Amen. Le anga whamaita la tuspa ia o le loto. E whapena o nā. Ole inisi o tei. Ia toa, ia maua se no whoanga. O le file mua ke riso. I to tonu o tātou loto. I to tonu o tātou tangata ua avea ma tangata fau e whatusa ia ili ngā ruenga le ali. Pole ka le sia le atua soifua. Uma lea e maua e fusi lo le file mu. Wha mai lea. Ona maua lo le tātou i le tino e tasi. Ma tātou talitonu i le anganga e tasi. E le ngata na maua i tātou i le tino e tasi. Ma tau lio le mana onga leo le pinangalo le atua. I le mea lilo lea, ia tū whantasi, ia le tangata iutaia, male e leni i to tonu o le maftanga po le kalesia le atua soifua, e avea matino e tasi. Na tasi loa loto i lunga o le awhia o pito lunga, a fio mai loa male a nganga pai. O le tamā martina, ua avea matino e tasi. Amen. Peti ngā ia tina e ti ngā foli tamā. Nanga wa tino e tasi i la ua. Whainga tā tele o na tū whantasi le tangata e lua. Ai whaingo fie o na ua iaile file mua ke riso i o tātou loto. Amen. O na maua lea o i tātou le tino e tasi. E tino e tasi lo i tātou. Tasi fo i lo tātou talitonuma. I le nganga pa ia e tō tasi. Lua, e tasi fo i lano tātou wha moe moenga. E iai le aso, iai le taimi, o i lātou uma o ena, o ia te riso e mua fo i na toi stu maina ie, what? E tasi lano tātou wha moe moenga. E iai le taimi, iai le aso, e tusa mana por kalamea le atua. E toe wha atuina ma iai i tātou e ala si tianga, o lo tātou wha moe moenga lea. Amen. Tasi lo tātou wha moe moenga. Amen. O le au wharasai o me au sātu kaio. Ese la wha moe moe. O le wha moe moe o le sātu kaio. E le se toe tū. E le telitonu i le anganga pa ia. Ai o le sātu kaio. Ese le afo sātu kaio. Amen. Fale saio. O le fale saio la. E tali tonu e iaile toe tū. E toe whatuina mai i le tangata maliu. Ese la wha moe ngore tō lua lea. Le lotu iu teia. Lea la tau mo whai paulu. Ia awane i ese tali tonu ngai tu tonu le maftanga. Le tangata fau lea. Wa mafua ona bea matanga te fou. Whaamalo sia loa, e tasi le tino, tasi le anganga, tasi le wha moe moe, e iei le taimi ma le aso e tātou toi whailua iei ma le ali. Lona lua, tasi le wha atua tuanga. Le ale wha atua tuanga, iei loa
le lei, le alo, o le atua, soifua, o Yesu Keriso, o ia o le atua, e ia i fo ilona persona, fale tangata. O le whaatua tuanga e taitonu ia Yesu Keriso, na maliu mai, ma maliu lungo o le sa taulo, ina ia whaamanga loina tātou ngasala, ma maiaila na mea lofa e tauami o tonuina i tātou. Pātua na tānu mia Yesu Keriso, o le ata o le whaapaiaina, ma le whaamamaina o i tātou. E wala i lona tino ma lona toto. Lona tonu, i le whaatua ia Yesu Keriso, na whaatuina maina ye woti. Amen. O le ata manino fo i leo i tātou, e toe whaatuina mai i tātou. Amen. O le whaeaina lea o i tātou. Ni mai ei Paulo. Le oti o feo i eilo tui, tunga mahu e feo i eilo manu malo. Aisea, ua tātou manu malo, ua whaeaina. Ona o Yesu Keriso. E tasi eilo tātou whaatua tuanga. Lua oi, se fulu e tasi eile tātou papatisonga. Papatiso ili tamā, sua fo ili tamā, alo male anganga pa ia. Lela e tana noa mai ai I ile tangata fou. Whai ele I papatiso ina. Amen. Lela e tana noa mai ai pau. Whaama natu iai tutia a petelu. O le papatisonga. Ele o lea tali. Ele o le ta ele ina ia. Ave ese ai ma fulu ina ai. Pala o tātou tino, ma ele o tātou tino. O lo tātou tali I le loto fua te eifo. Ele lei dele. Aleluia. Lona sifulu malitasi. Ile tangata fou. E tasi le atua le tamā. O le tamā lea o I tātou. O ia foi o le pule ao o meu. Le la wa mai ia le vaenga nei. Ina ia maua se mana maanga o le tangata fou. Masabali ai ilanga sabalinga lea. Amen. O ia o le tangata fou. Ua mavae mea tuai. Fauta ua fafowina la mea uma. Amen. Le la tala noa mai ai le vaenga mua. O le kale sia le atua soifua e whaatusa la I tangata fou. E la na iei vaenga le lau tau whaamitala ina atu. O le tūlanga lea ma vaenga sabali ai oe ma o le tangata fou wa ia Keriso. Ai whaifo wa lewa na tātou iei tutonu. Ai o le toe whafangu ma le toe whaamalosi. Whai wale iso tā loto mā walalo, vea la le wha malosi le leitai au, whai wa ngalo le anga malu, ngalo le ono sai, ngalo le wha pale, wale eise loto ngatasi tonu le mawhitanga, ua ese le fusi ai vaenga ne. Amen. O le fusi o le ita. Vea le nei mata upu le nei tae o toe wha manatu, toe whangu. Whai ua ese lo wha moenga nai te iei. Whai ua tele atua ia te oe. Ua leiso tali tonunga I le papatisonga le mai papatisonga I le nganga pa ia. Whai ua ese le atua le te tau tamaina. O le wha manatu ma le toe whafangu. Sila ane oi o le tangata fou. Wa lewa na lea I tā ua ma tangata fou. Pe whamata o tā sā babali I tūlanga le tala noa mai ai. Paulo I le mawhitanga I Efeso. Amen. Tātou mai lo le I le vaenga buri. O le mata upu o le whai upu fitu a ngai le whai upu e se furu ma le ono. Le ua mai le tūlanga e sa bali ai le tangata fou.
Ai ole fai upo e fitu ngal fai upo sunga le ono. Ole tala noa mai ia Yesu Keriso. Takiva ia ma mea lofa lela mai e wha mea lofa ina ai le tangata fau lea. Lewa mai e tu unga ma ia inga maala e sabali ai le tangata fau. A le lawa fau ai mai I mea lofa e fe soani le tangata fau e tusa malana sabalinga a o iai I le lalola. Amen. Ta mata atu le vaenga mua. O le wha manatu mai I le tangata fau. Le whai upu mua o le whai upu e se fulu. O le afio ae o Yesu I le langi. O le wha moenga lea. Awa au mai a te I tātou taito tasi o le lofa tū noa e wha te tauina ma le mea lofa foai. Foai fuaina mai e le atua. Le ale mea lofa foaina mai e le atua. O le tauami o tonuina o le tangata fōu. Ai mai se o le anganga pa ia o le soani mo le tangata fōu. Pa mai lea, o le mea lea ua whetalai mai ai o ia. Na fio ai o ia I lunga mana tai wha tangata o taua I le tāwheanga. Wana foa ina mai fo'i mea lofa I tangata. Le ngata ina foa I mai mea lofa tangata le umatatou tala noa iai. Ia o le upu lea na ia fio ai se alo na winga pe a fai ele o lea ua muai o na fio ifo. O ia I mea maulalo I le lalo langi. O le na fio ifo o ia lava lea na fio ai. I lunga o langi umalaba ina ia faa tumuina e ia o mea umalaba. O la tala no ai o le taimi le va o le asfreile no maliu Yesu ile nga ile bambe ao ina wato tu Yesu. O le mauma le tali tonunga tu spaia. Na fio a Yesu I lalo le paradeiso. Amen. Eta ua foi o le fata o aper amo. Amen. Na lifo la Yesu taimi le valea. Faila na tala inga ya ilantou sai le paradeiso. Wailanga I lima vaenga o seori. Ele tasi se vaenga o seori e lima vaenga. Amen. Le vaenga la, le tasi la leo vaenga yalo I seoli. Le ai seoli por no fuanga I seoli. Eta ua le paradeiso. O tangata la sa talitonu ma faatua mai ai o ya atamu seio o mai I. Amen. Ile tula fono. Hallelujah. Danga o le fato mai le tala lele I a Yesu Keriso. Alanga sa ola maile amatanga mai atamu se o mai mose. Sa ola ile meta o le loto fuatia ifo le tangata. Da mai ele atua le loto fuatia ifo ile tangata e soifuai. O mai no wa mai le tula fono. O mai le tula fono. E tai mai aile ia le tangata. Anga I mai I le Santaulo. O mai lolo le Santaulo. Fa mai watu I fantasi Keriso male tu la fono. Ai au mai le lo fatu noa. E tai mai ai le tangata. Leo o mai le taimi le nei. O le mea la le na fio a Yesu Keriso I lalo le I lalo I seoli le vaenga e tau le paradeiso. Ma ta la I ai. Ma toe ave ai loa tangata I sa le paradeiso. Ma tau lia fo ina fai Yesu ile pangota. Ile taimi le nei, ile aso le nei, tate feiloa I el paradeiso. Ona ia ame faa ta feanga leo tangata mai le paradeiso. O ila tau na faa sao le paradeiso. Ma ame ile tama, ame ona o Yesu Keriso. Amen. Le lefa mai, o le lefa manatu ia Paulo.
o ia Efeso. O le tūlanga le iai le tangata fou. E iai le taimi maliwai. E iai fo i le taimi ma le porkalami a le atua. E toe whaatuina ai. Langa o lewa vea Yesu ma taita i tama. Ma whaataita inga natea momolia i la tau nei. Ile parateiso i le langi. Mai lole o tātou tū la fono o no le tātou taimi o mea lofa. Amen. Fa mea lofa mai lola ia lea. Awala le apostolo o le perfeta o le fai evangelia po le folofola le tala le lei o le aoao po le fai aonga. O mea lofa ia, o mea lofa na po isao mai ai ke riso. Ile e kalesia. O le iaile tangata fou. Aleluia. O lona fa moe ngana mai ai mea lofa. O le apostolo, o le perfeta, o le folafola le tala le lei, o le faifi au, pa o le leo ma moe male au. Mua, ia fa ato toina le au pa ia. Le iai le tangata fou. Lua, ia faia le tātou ngā wenga o i tātou o au nā te riso. Tolu, ia tātou wati na e fatas le tino ke riso. Fa ia maua le loto ngatasi i le whātua e whai ai le tātou ngā wenga. Ai tāua lunga i lea, i lo tātou loa le lei o le alo o le atua. O le apostolo e sau failana ngā luenga, ai le nofo le apostolo i tono le matanga o le kalesia. Sau failana ngā luenga o le whamalos. To e malanga lea, la ngai le nofo le apostolo tono le kalesia. Pa pena foi le perfecta. E sau failana ngā luenga pa perfecta. A wāl se mesa pasi ia maleanga i lumo o le mafutanga e whaamalo si au le kalesia. O perfectanga e whaima whaamafana whananga i to tono le mafutanga. Ai le nofo le perfecta. Tau foi le folo le tala le lei, o le folo le tala le lei, o le matua tala noa mai i le tū whaale nganga o le kalesia. Ai le nofo fo i le whai evangelia. Amen. Au mai lole ma leo ma moe. O ia na te va aia le ma moe. Na te puipuia le ma moe. Amen. O le kea o le ma moe, ma look after le ma moe, o le mata whaioi lea ale leo ma moe. E le malanga la le leo ma moe. Ai nofo le leo ma moe. Na te va aia le kalesia le atua soifua. O le iai le tangata fou. Ea e tapu i le ala lena tala noa tuai. Mua mai le whai upu mua o le whai upu e ono. A mai lole ma mea lofa. Amen. O lo o iai male ao po le whai a onga. E fesoa soani i le ao ina. I le ao ina o le upu i to tonu o le mafutanga. E leo ma moe, tausi le leo ma moe. Ale ngā wenga whaia onga, o le whaia onga ina o le upu a le atua. E whai te au. E maua mea alofa nei, o le whai au te whaia onga. O si whaia onga, la tau te le maua le mea alofa o le leo ma moe. Na o le whaia onga. Amen. Ai mata la i le lima. Fa mai nisi tali tonunga. E ao le lima matua. E pai uma le lima matua. I mea alofa ni e fa. Fa tasi ma le lima matua. Amen. Ha o le tali tonunga foi. E ma fai e fai a onga. Ona fai e ngā luenga fa apostol. Fai e ngā luenga fa perfecta. Fai e ngā luenga fa talalelei. Fai e ngā luenga fa leo mamoe. Ai le fa lunga la. Danga e fua ile bala. A faya o lona leta tofi. I ele li. A faya ngā le faya on. Tu mau le faya on. Aleluia. A fai foi le apostolo.
o le vala awina leo le apostolo. Ai le nofo le apostolo I tono le kalesia. Wa fo I fai malanga. Ngā luenga le a wha paulo. Wha pena fo le perfecta. Wha pena fo I lau fai mga dia. Amen. O mai lo le wha whengai. O lana le apito la au. So swani ai malanga luenga wha awa. Pol wha whai a ong. Ina ia. Wha atoto ina le au pa ia. Whai a ngā luenga au auna. Ia tina ele tino ke riso. Ia maua le loto ngatasi le whātua tua. Ma ia tātou loa le lei le atua. Amen. Ono le tātou teimi. Alleluia. Pa mai leo le whai upu le. Ina ia le tamane ni I tātou o lo whela fua ina e pei o le peau. Ma whea avea ina I matangi umalawa o mata upu le pepelo. O tangata I tonga fiti leanga ua sao nia e whaase se ai. Ngā nuenga le ala ua a whaia onga ma le whaifi au. Ia hao ia mala malama le upo leli. Leanga awaine I tamani ni I tātou whela fo ina alu I o. A ia tātou wa. Whamai a ia mio wha maoni I le alofa. Ia tutopu I tātou ia te ia I mea uma. O le ulu lava ia. O ia foi o ke riso, o le ulu a ke riso I le kalesia. Pa mai leo le whai upasun wono. O mai, e mai a te ia o na tupo le tino o malaba. O lo wha te tauina ma wha so o ina I ua o malaba. E fe soa soani iai. E tusa ma le ngā ruenga I le fua o I tu tino taitas. Ia iu ina ati nae le tino e ia te ia I le alofa. Ia, sa mōre tātou malu tai au le whale ngang. Ai se upo ua, le tau te mali I lau whafonga anga. Ia e matua atu ina, haole mana onga. Amen. Pe ia o nā fio mai e su. Ave whaatanga tau taua I la tau saili parateiso I se ori. Ame I le langi. O le fina ngalo fo I leo le atua. Pe a o mai le mala au. Ele fai mo I tātou le tūnga mau, ai whātuina I tātou, e whātasi maia I lona malo. Whāteitele Yesu, ai ngang pa ia I lau upu, ia tū maulama ia te oele vi inga, whāmanuia I sio mātou atunu, whāmanuia le aingo keriso, mafuta mai nei tai au, mana tua fo I se tasi o tua fine, o ta oto il fale mai le tua au ki la ni bala au nganga pa iae, e su ke riso le ai ngā tua I lau whaama lo longa, pa iane mai whaama lo I a te ia tama, pa tula I lo wā whine le ali ie, a wā oe malo ke riso. Le wala au tamai wala I a te oe sura mātou li mo le mātou whaola. Amene. Ia, o lo ngai mai nisio por kalame, ia a mai a te au nei mai lau mua I Wellingtone, ia o te whapea tu tō wha soifua Samoa manuia le leitai au.